Te pai maunga o riputaka. Kātou i te whare tō oro mai, nei rā te mihi. Ānei mga paru I noho tahi. I raro I te whakaro ko tahi. O ngā tiria. Tia Mauri ora. Paramai Porotaka is a mōtiatia that acknowledges our local tohu whenua in Apaha and brings us together as one, no matter where we come from. Kia ora! Taku Manawa was chosen in honor of Koro Mohi. Koro Mohi played a huge part in our cluster. Taku Manawa acknowledges his iwi Ngāti Parau, kei te rere tonu te aroha. Te awa
Pote Peru. This haka was chosen for Matua Willie Wilson. Our festival each year is in memorial to the work he loved and working in our Upper Hutt cluster.